Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti o Dduw. Am y fraint eto cael dod ger dyfron ac yn dod trwy enw ac trwy heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti nawr. Trig ar hawrth yn bendithion amser o Dduw i ni yn gweddio bydde ti'n agosau ato ni yn dod i'n harwain ni yn ein haddoliad a bydd ein haddoliad yn dy blesio di. Byddwn ni yn cael dyrchafu dy enw, goriwch pob enw arall. Ter di'n plith, gweithio yn rymus unwaith eto yn ein gwlad a gwledydd ein byd yn y dyddiau yma. I ni'n galw arna ti nawr i ddod lawr yn nerth yr ysbryd glân. Tyrd i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Chatgoffa cyn i ni ddarllen o air Duw am yr hyn sydd ar gael ar wefan Nghapel Rhath. Am ryw wasanaethau, fi oedd rhai dolyg, astudiaethau Beiblaidd, mae yna fyfyrdodau ar emynau ac carolau Cymraeg ac hefyd yr oedfa Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, gadewch ni ddarllen o air Duw, Jeremeia, y 6 benod ac yn dechrau yn y 9 adnod. Jeremeia penod 6 ac yn dechrau yn y 9 adnod. Fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd, gan lloffant weddill Israel fel gwynwyddem, trod y law yn ei hôl megis casglyd grawnwyn i'r basgedau. Wrth bwy y dyweda fi a phwy ar y buddiaf fel y clywant, wele ei clust hwy sydd ddienwededig, ac ni allant wrando. Wele di'r mygus ganddynt air yr arglwydd, nid oes ganddynt y wyllus iddo. Am hynny rydw fi yn llawn o lid yr arglwydd, blinais yn y matal, tywalltaf ef ar y plant yn yr heol, ac ar gynulleidfa, y gwir ieuanc hefyd, canis y gŵr ar wraig a ddelir, yr hen ŵr a'r llawn o ddyddiau. A'i tai a ddigwyddant i eraill, ei meisydd, a'i gwragedd hefyd, canis estyna fy llaw ar drigolion y wlad medd yr arglwydd. O blegyd o'r lleiaf ohonynt hyd y mwyaf, pob un sydd yn ymroi gybyddod ac o'r proffwyd hyd yr offeiriad, pob un sydd yn gwneithio'r ffalster, a hwy ei achasant fryw merch fy mhobl i ynesmwydd, gan ddywedyd heddwch, heddwch, nad oedd heddwch. A doedd arnynt hwy gywilydd pan nhw'n elent ffieidra, nid oedd arnynt hwy ddim cywilydd, ac ni fedrent wrido. Am hynny y cwimpant ymysg y rhai a gwimpant yn yr amser yr ymwelwyf a hwynt y cwimpant medd yr arglwydd. Fel hyn y dywed yr arglwydd, sefwch ar y ffyrdd ac edrychwch a gofynnwch am yr hen lwybrau lle mae ffordd dda, a rhodiwch ynddi a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau, ond hwy a ddywedasant, ni rodiwn ni ynddi. A mi asodais wylwyr arnoch chwi gan ddywedyd, gwrandewch ar sain yr utgorn. Hwythau ddywedasant, ni wrandawwn ni ddim. A byddai'r bendit Duw ar ei air, sanctaidd ef. Ar gadewch ni droi at y benod honna, Jeremeia ar 6 benod ac adnod 16 fel testyn. Fel hyn y dywed yr arglwydd, sefwch ar y ffyrdd ac edrychwch a gofynnwch am yr hen lwybrau, lle mae ffordd dda a rhodiwch ynddi, a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau, ond hwy a ddywedasant, ni rodiwn ni ynddi. Nawr, ni'n darllen yn y benod hon am farn oedd i ddod ar bobl Jerusalem. I bob dim ymddangos yn iawn iddyn nhw ar y pryd a bod dim byd o'i le, ac falle yn anodd i ddychmygu cyfnod o ormes a barn. Ac eto i gyd, y proffwyd yn rhybuddio y bobl o farn oedd i ddod o'r gogledd. Yr adnod gyntaf, ymgynnullwch i ffoi, meibion Benjamin, o ganol Jerusalem, ac yn Tecoa, itgenwch utgorn, a chodwch ffagl yn Beth Hacerem, canis drwg a welir o'r gogledd a dinistyr mawr. Ac felly, fe rybuddio Jeremeia hwy, roedd angen iddynt ffoi. Roedd Duw yn mynd i farnu y bobl ac yr farn yn dod o'r gogledd. Ond nid yna yw'r broblem dros y canrifoedd ac yn sicr y broblem heddi. Pan efallai bod popeth yn edrych yn iawn, anodd dychmygu cyfnod o farn, cyfnod o Duw yn ymweld ac yn sicr i ni'n byw mewn oes pan dyw popeth ddim yn iawn. A dyw pobl dal ddim yn ymateb a dal ddim yn ystyried. Ond yn sicr, pan mae pethau mynd yn eitha da i rywun, dyn nhw ddim yn ystyried y gall
cyfnod anoddach ddod. Dwi'n ddim yn ystyried y gall diwedd i hoes ddod. Dyw dyn ddim yn naturiol yn meddwl y gall y pethau yma ddigwydd i fi. Ac felly, fel gwledydd mae pobl yn meddwl, felly dyma yw natur ddyn nhw. Ddim yn ystyried, ac falle ddim yn ystyried yr rhybuddion y mae Duw yn ei rhoed. I ni'n gweld mor naturiol oedd pechod i'r bobl yn y benod yma, yn y seithfed benod. Megis y gwna ffynon i'r dofr darddu allan. Felly mae hi yn bwrw allan ei drygioni. Trais ac ysbail a gliwyr ynddi. Gofid a dyrnodiau sydd yn wastad gerf ymron. Mor naturiol yw dŵr yn llifo o'r ffynon. Ac felly, mor naturiol yw pechod yn llifo o bobl. Dyna beth mae Jeremeia yn dweud fan hyn. Ac hefyd mae'n dweud, a hyn sydd o flaen Duw yn wastadol yw'r pechod yma sydd mor naturiol i ddyn. Mae e'n llifo, yn gorlifo allan o ddyn. Ac mae e wastad ger ei fronau. Ac mae Jeremeia yn rhybuddio'r bobl o canlyniadau hyn. Wel, yn gyntaf, hoffwn i edrych ar bechod yr arweinwyr ac yn ystyfnigrwydd y bobl ac yn olaf cyngor yr arglwydd. Wel, yn gyntaf, pechod yr arweinwyr. Edrychwch ar adnod 14 ac 15. A hwy a chasant fryw merch fy mhobol i yn esmwyth gan ddywedyd, heddwch, heddwch, nad oedd heddwch. A ydoedd arnynt hwy gywilydd pan wnelent ffiedra, nid ydoedd arnynt hwy ddim cywilydd. Ac ni fedrant wrido. Am hynny, y cwimpant ymysg yr rhai a gwimpant yn yr amser yr ymwelwyf a hwynt y cwimpant medd yr arglwydd. Nawr, fe ddylse'r proffwydi ar offeiriad fod wedi gwybod yn well. Ond na, fe ddangosant ei cyflwr triennus trwy bai rhai yn ei ffyrdd pechadurus. Roeddent i fod yn esiampl i'r bobl, ond yn hytrach na hynny, yn lle hynny, arweiniant y bobl ar gyfeilion. Maen nhw'n arwain y pobl ar hyd llwybr pechod. A wnaethoch chi sylwi ar y geiriau yma wrth i mi ddarllen nhw. Nid oedd arnynt hwy ddim cywilydd ac ni fedrant wrido. Mae'r rheina'n yn eiriau erchill ond ydyn nhw. Mae'n gyfnod, mae'n gyflwr triennus pan fod rhywun yn dod i'r pwynt lle nad ydynt yn cywilyddio nac yn gallu gwrido mwyach. Dim cywilydd o'i bydolrwydd. Dim gwrido, dim cochi, dim embaras. Pan ni'n meddwl am yr hyn oedd yn wir falle 20 mlynedd yn ôl. Petai ni'n gweld rhai pethau ar y teledu, papur y newydd yn clywed sgyrsiau, efallai byddech chi wedi gwrido ac embaras a ddim yn gwybod pa le i droi, ond mae pethau yn dod mor naturiol. I chi mor gyfarwydd a pechodau o cwmpas, mae fel petai'r embaras wedi mynd. Dyw pobl, does dim cwilydd. I ddweud y gwir, mae'r norm bellach, mae'n wir, mae cymdeithas a'r eglwys wedi normaleiddio pechodau diri, anfoesoldeb, mae'r pethau yma'n gwbl dderbyniol. Does neb hyd yn oed yn ystyried fod yna rai pethau erioed wedi cael ei ystyried yn rhywbeth oedd yn bechadurus, rhywbeth oedd yn anerbyniol. Mae pobl, mae yna genedlaethau o bobl wedi cael ei magu yn derbyn y pethau yma'n llwyr. Dim embaras llwyr. Ond dyma oedd yn wir pryd hyn gyda'r offeiriaid a'r proffwydi. Doedd dim cwilydd ganddyn nhw. Roedd na rhyw hyder yn ei bydolrwydd. Doedd dim gofal ei bod yn dilyn llwybr yr arglwydd. Doedd rhain yn fod yn arweinwyr ac yn cyhoeddi gair Duw ac yn ymwneud â phethau Duw. Fe ddylse'r rhain fod wedi gweithio'n galed i ddarganfod beth oedd y wyllus Duw, beth oedd ei ganllawiau fe, beth oedd ei ddisgwyliadau fe, beth oedd ei air efyn i ddweud. Ond yn hytrach na hynny, doedden nhw ddim yn ymdrechu. Doedd dim awydd i geisio'r llwybr cywir. Y dilynant hynny yw yr hoffan nhw ei wneud. Os oeddent am ei gael, ni am ddifadant hwy eu hunan o ddim. Os o'n nhw eisiau rhywbeth, yna roedd yn iawn. Dim byd o'i le. Trachwant, chwant am bob math o bleserau. Ond i wneud materion y waith. Wrth i rhain bregethu, wrth iddynt arwain y bobl. Yr hyn a wnant, oedd pregethu'r hyn yr oedd y bobl am ei glywed. Ond nid yw'n drist. Pregethu'r hyn yr oeddent yn hoffi.
yn caniatáu pob math o bechodau. Gwrandewch ar adnod 14. A hwy a iachasant fryw merch fy mhobol I yn esmwyth. Gan ddywedyd, heddwch, heddwch, nad oedd heddwch. Fy ddylse'r rhain fod wedi bod fel meddygon, yn delio gyda'r afiechyd. Dyna oedd ei gwaith nhw. Dyna oedd ei swydd nhw. Dyna beth dylse y bobl yma fod wedi wneud. Oedd bod fel meddygon, yn edrych ar ôl y briw, I fynd at wraidd y broblem. Ond yn hytrach roeddent fel llofruddion i'w cleifion. Roeddent yn delio'n unig ar hyn oedd ar y wyneb. Yn gwneud yn esmwyth am y tro fel rhywun yn rhoi tablet cur pen pan fod afiechyd angeuol ar rhywun. Dychmygwch, byddai cwylydd mawr petai meddyg heddi yn cael ei gyhuddo o wneud y fath beth. Petai meddyg yn cael ei ddal. Bod rhyw sawl person wedi dod at y feddygfa, wedi sôn am ryw broblem a bod yr unig beth bod y meddyg yn ei rhoi iddyn nhw, rhyw foddion ar gyfer cur pen. Ond dim unwaith wedi cyfeirio I ymchwilio yn ddyfnach ac ystyried falle bod yna rhywbeth fwy dwys, fwy difrifol. Bydden nhw'n colli swydd yn reit fian, byddant. Ond I ni'n delio fan hyn gyda mwy na rhyw feddyg o faterion y corff. I ni'n delio gyda materion sydd yn wneud â thynged tragwyddol yr enaid. Ni ddywedant yr hyn oedd o le ar y bobl. Dyma'r broblem. Dyma beth oedd yr effeiriaid a'r proffwydi yn ei wneud. Doedden nhw ddim yn byw I bywydau fel ag y dylsen nhw. Ac yna, wrth iddyn nhw pregethu i'r bobl, yr oedden nhw'n pregethu beth oedd y bobl eisiau clywed. Pethau neis. Doedden nhw ddim yn dweud wrth y bobl beth oedd o'i le arnyn nhw. Ni ddywedyd yr hyn oedd yn ei hwynebu hyd yn oed, y farn oedd I ddod. Fe ddywedon nhw heddwch, heddwch, nad oedd heddwch. Dyma I ni wedi weld yng Nghymru dros y ganrif neu fwy diwethaf yn sicr dros y canrifoedd, ond yn sicr dros y ganrif neu fwy diwethaf. Ac ar y degau eraill drwy hanes ein gwlad I ni weld ond nawr I ni weld ni wedi weld dros y ganrif ac I ni weld heddi. Arweinwyr crefyddol y wlad yn pregethu negeseuon cysurus. Yr efengil wedi hen ddiflannu. Yn dweud wrth y bobl yr hyn y mae'r bobl am ei glywed. Ni cheir condemnio pechod. Yn sicr, nid yn bersonol. Os ceir condemniad o ryw bechod, fydd na rhyw naws wleidyddol iddo. Dyna'r lefel. Fydd yn sicr ddim yn dod yn rhywbeth personol I chi I ystyried eich bod chi wedi pechu. Fydd yn sicr ddim ar y lefel bod angen I chi ystyried eich enaid tragwyddol chi. Be fydd os fydd na gyfeirio yn ein pulpidau ni yma yng Nghymru heddi at bechodau o unrhyw fath, fydd yn y maes o pwyntio bys at arweinwyr gwleidyddol a dweud bod nhw ar fai yn gwneud hyn a'r llall. Yn sicr, ni chyryddu'r pobl yn ein capeli ni heddi am dorri'r saboth. O na, bydde fe'n rhyfedd iawn beth chi'n mynd I Nghapel ac yn clywed rhywun yn pregethu am hyn a pwysigrwydd cadw'r saboth. Mae popeth yn iawn I wneud peth ar y sil. Efallai bod y pregethwyr ei hunan yn mynd allan i'r dre yn y pnawn, mynd i'r traeth I nofio, gwylio'r gêm ar y pnawn di sil, neu beth bynnag yw newid amser yr oedfa. Mwyn gallu gweld rhyw gêm bwysig sydd ymlaen. Gallai fod 100,000 o bethau. Ond yn sicr gewch chi neb yn condemnio neb yn dweud bod nhw'n torri'r sabath. O na, I ni'n pregethu yn yr oes yma yn ein gwlad ni pethau y mae bobl am I clywed. O, ni ddim eisiau upsetio'r bobl. I ni ddim eisiau nhw'n neud nhw'n deimlo dyna chi gil. Yw bod rai cadw'r sabath I ni ddim yn neud yn yr oes yma. Dyma be mae pregethwyr modern yn ei ddweud. Troi'r pen I ffwrdd o anfoesoldeb y bobl. Pam? Achos bod yna lawer wedi byw mewn anfoesoldeb ta beth. Ac yn hybu'r peth, does dim byd o le yno fe. Fe gewch chi arbrofi, fe gewch chi drio, beth am gyd fyw gyda rwy'n cyn penderfynu priodi. Achos mae priodi yn rhywbeth pwysig, rhywbeth sy'n rhaid chi ystyried o ddifri. Felly beth am I chi gyd fyw gyda'ch gilydd I wneud yn siŵr bod chi'n ffitio, bod chi'n siwtio'ch gilydd. Mae'n anhygol ond yw Yr anfoesoldeb yma. Ond troi pen, claddu'r pen yn y tywod. Ond y waith yna, nid troi pen ar y peth yw mae bron iawn yn hybu'r peth. Neb yn cwestiynu fod hwn yn bechod, fod hwn yn anghywir, fod hwn yn torri cyfredyw, ei fod yn llwyr anfoesol.
Dywedir dim am angrediniaeth. Dywedir dim am diffyg credu'r athrawiaethau'r Beibl. Dyw pregethwyr ddim yn pregethu na heddi na. Beth yw gwir athrawiaeth? Fe welir llacrwydd mewn addoliad. Dydyn ni'n gweld hynny. Dyma beth mae'r offeiriaid a'r proffwydion i'w wneud heddi. Llacrwydd mewn addoliad. Mae'n adlewyrchiad o'r bywyd, ond yn mynd llaw yn llaw bob adeg. Yr eiliad mae bydolrwydd mewn bywyd fe welwch chi lacrwydd maes o law yn yr addoliad ac yn sicr fe fyddwch chi'n ffeindio rhyw le fe fydd yna arwyddion ddigon clir fod yna diffyg mewn athrawiaeth. Ond fe welir llacrwydd mewn addoliad yn y ffordd mae pobl yn canu, yn y ffordd maen nhw'n gwisgo yn dod i di yr arglwydd, yn y ffordd maen nhw'n ystyried dydd yr arglwydd, yn y ffordd maen nhw'n ystyried yr gair maen nhw'n ei ddarllen sdim ots os nad yw yn gwbl gywir o ran cyfieithiad, sdim ots os ni'n canu pethau sydd yn gnawdol, sydd yn neud fi deimlo'n well, yn hytrach na helpu fi i wir addoli y Duw sanctaidd. Llacrwydd. Hybyr y math yma o fywyd hyd yn oed. Ac yna pan yma na ambell i bregethwr sydd yn pregethu gair Duw fel ag y mai, ac yn ffyddlon i air Duw, ac yn ffyddlon i'r efengil sanctaidd, fe wawdur hwy, fe hyd yn oed caseir hwy hyd yn oed, fe cyhyddir hwy o bob math o bethau, o fod yn gul, o fod yn galed, o fod yn ddi-deimlad, codi llais tipyn bach yn ry uchel, yn dychryn bobl. Chi ddim eisiau dychryn nhw, chi ddim eisiau deffro nhw, chi ddim eisiau neud i neb teimlo'n neuog. Pwy i chi ddweud, fi'n gwybod sut un i chi, a felly i chi'n rhagrithiol yn dweud y pethau yma. Dyma'r feirniadau sydd yn cael eu taflu at pregethwyr ffyddlon. Tra bod pregethwyr poblogaidd, mae yna lawer yn does. Pregethwyr poblogaidd cael eu gwahodd i bob math o lefydd. Ac yn cael eu cydnabod, dyma'r rhai, gwrandewch ar rhain, mae rhaid yn ddiddorol i wrando arnyn nhw. Mae nhw'n gallu uniaethu ar ifanc, mae nhw'n dod mewn yn eu jeans a'i crysau tŷ, ac mae nhw'n siarad gyda'r pobl ifeg, mae nhw'n dda gyda'r pobl ifeg, mae pobl yn fodlon gwrando ar rhain, achos mae fel petai gyda nhw i bys ar y pels. Dyma'r pobl ni eisiau gwrando arnyn nhw, mae nhw'n ddoniol, dyn nhw ddim yn rhy hir, a dyn nhw ddim yn neud i bobl dim ond ofnadw, ac ar y diwedd nhw'n dweud, dewch at Grist a fi popeth yn iawn. Pregethwyr poblogaidd sydd yn dweud wrth y bobl heddwch, nad oedd heddwch, yn neud i bobl sydd wedi gwneud proffes eu bod nhw'n Gristnogion, ac eto falle bod yna arwyddion mawr nad yw'r rheina erioed wedi deall beth yw'r efengil, ond heddwch, i chi'n ocei, i chi'n iawn, chi wedi gwneud proffes, i chi'n mynd i gapel, mae popeth yn iawn, ond efallai dyw'r rhain ddim yn gadwedig. Pwy i chi gwestiynu proffes rwy'n chi'n gul, i chi'n feirniadol? Ond beth yw hynny? Y pregethwyr hynny, beth yw nhw? Maen nhw'n euog o bod fel rhain yn amser Jeremeia. Heddwch, nad oedd heddwch. Dyna'r peth fwyaf creulon gallwch chi wneud, yw i adael i rywun sy'n gwneud proffes ffals i feddwl bod nhw'n Gristnogion. A'r rhain yn cario ymlaen yn ei bywyd y bydol, yn ymuno gyda'r byd yn ei bethau, a'i chwantau a'i pleserau. A'r holl amser yn honni fod yn blant i Dduw. Mae yna gyfrifoldeb ar weision yr arglwydd. I beidio dweud heddwch, pan nad oes heddwch. Fe gyhoeddir mewn pwlpidau a hyd a'r lled yn gwlad, neges seion o ddefgarwch, cariad at bechod. Efengil ni cheir yng ngair Duw gael bwysleisio. Ond efengil sydd yn seiliedig ar ryw fath o weithredoedd crefyddol. Ymdrech dyn i greu ei grefydd ei hun. Os fod na rai yn honni credu'r efengil. Yr hyn a geir mor aml yw addoliad cnawdol, bydol, llawn hwyl. Pregethu sydd yn rhoi sêl bendith a'r llacrwydd mewn addoliad a bywyd. Heddwch, nad oedd heddwch. I ni mewn cyflwr triennus fel gwlad. Lle mae'r pregethwyr sydd yn cael ei darchafu, does dim eisiau darchafu unrhyw bregethwr, ond os ych chi'n mynd i darchafu, pam darchafu rhai sydd yn cyhoeddi efengil ffals, heddwch ffals.
Heddwch, heddwch, nad oedd heddwch. O, na fydda'r wlad yn sylwi beth sydd wedi digwydd. Wel, yn ail, styfnigrwydd y bobl, dyma beth sydd yn digwydd yn naturiol. Mae'r ddoi mynd llaw yn llaw. Mae cymdeithas yn cynhyrchu hyn, ac mae'r pregethwyr yn cynhyrchu'r cymdeithas. Mae yna rhyw ddryswch mawr ond oes na. Mae yn driennus. Canlyniad y bydolrwydd a phechod ymlith yr offeiriad a'r proffwydi bryd hyn oedd pechod a bydolrwydd ymlith y bobl. Adnod 13 o blegydd o'r lleiaf ohonynt, hyd y mwyaf, pob un sydd yn ymroi gbyddod ac o'r proffwyd hyd yr offeiriad, pob un sydd yn gwneithu'r ffalster. O, mae mor wir o'r byd. Hefyd ond diwe, does dim cwilydd bellach. Dim ond ychydig o flynyddoedd yn ôl, byddai elfen o gywilydd gan rai o'r byd. Byddai ymdrech i guddio pechodau, ond bellach does dim gwrido, does dim embaras, does dim cwilydd. Yr hyn a welyd yw codi dwrn at Dduw. Yna rhyw ddathliad o rhyw ffordd newydd o fyw. Y pobl yn rhoi'r clod i'r 60au. Ond ni wedi mynd yn bell o'r hyd yn oed y dyddiau hynny. Lle mae'r fath ryddid i bechu, pob math o anfoesoldeb, ac mae yna ddathlu ohono fe yn does. Mae yna ddathlu ohono fe, mae'n cael ei wthio i'ch gwynebau chi. Ym mhob cyfeiriad, mae'n ddedd gwlad bellach. Yr goddef garwch mae tuag at bob math o bethau. Mae pethau mae'n cael ei dyrchafu i fod yn cael ei galw yn dda ac yn llawn cariad. Does dim gwrido, dim embaras, dim ond codi dwrn at Dduw. Herio gair Dduw, a cyhuddo'r pregethwyr hynny o fod yn llym ac yn greulon. Cyhuddio gweision yr arglwydd o bregethu cysineb. Ond i ddywedon ni, mae fel hyn bydde hi rai blynyddoedd yn ôl. 10 mlynedd yn ôl, yr oedd yna rai yn rhag weld be bydde fe fel ym mhen degawd, ac mae e'n tipyn gwaith ond yw e. Mae e tipyn gwaith na beth o'n i'n disgwyl. Mi roedden ni'n disgwyl yn wael, ond mae e wedi mynd y tu hwnt i bob disgwyliad. Canlyniad pregethwyr y wlad yn troi cefn ar y gwir efengil. Dyma beth i ni'n ei weld heddi. I ni fel gwlad, o'r fendith fiodd yn ein gwlad ni yng Nghymru, pan ni'n meddwl am ganrifoedd o ddiwygiadau bron yn ddidor ac yna ers 1994. Beth i ni wedi gweld i diriwiad. A beth i ni wedi gweld os na gapeli ac os na bregethwyr yw troi cefn ar yr efengil, dyw'r efengil ddim yn cael ei phregethu mwyach, ac os ceir pregethwyr efengylaidd, beth i ni'n gweld mor aml erbyn heddi. Doedd e ddim yn wir falle yn y 50au yn y 60au roedd yr darlun yn glir ond oedd yr oedd yna bregethwyr, doedd ddim yn credu'r efengil ac roedd nhw yn pregethu gweithredoedd da. Ac yna roedd rhai oedd wedi dod i gredu yn pregethu'r efengil ac roedd y gwahaniaeth yn glir. Ond yna'r 50au, 60au, 70au, beth sydd wedi digwydd, mae diriwiad wedi digwydd. Ac bellach y mae rhai oedd yn efengylaidd wedi mynd ac agor y drws at y addoliad llac, at y bywyd bydol, torri'r sabath ac yn y blaen ac yn y blaen. Ac i ni'n gweld canlyniad hyn o fewn cymdeithas heddi. Yr holl broblemau a welir, yr hyn a welwn yw diffyg o leini mewn byd tywyll. Ni wedi colli'n gweledigaeth ni o'r efengil yn do. Dyw'r efengil ddim yn cael ei phregethu mwyach. Ac os yw yn cael ei phregethu, dyw e ddim yr efengil pur, y mae'n efengil sydd yn agor y drws at bob math o fydolrwydd. Ac felly mae'r goleuni wedi diflannu. Diffyg halen yn puro llygrau sydd o'n cwmpas ni. Dyw'r efengil ddim yn cynhyrchu gwir y plant yr arglwydd. Ac felly beth ni'n gweld yw diffyg halen yn puro'r llygrau sydd yn cwmpas ni, ac felly beth ni'n gweld yw hyn. Os na bobl sy'n profesu fod yn Gristnogion, dydyn nhw ddim yn bihafio fel goleuni mewn byd tywyll, fel halen. Mor ddifrifol yw'r sefyllfa, 16 ac 17, gwrandewch ar hwn. Fel hyn y dywed yr arglwydd, sefwch ar y ffyrdd ac edrychwch a gofynnwch.
am yr hen lwybrau, lle mae ffordd dda a rhodiwch ynddi, a chwi a gewch o'r ffwystra eich eneidiau, ond hwy a ddywedasant, ni rodiwn ni ynddi. A mi alsodais wilwyr arnoch chwi gan ddywedyd gwrandewch ar sain yr utgon, hwythau a ddywedasant, ni randaw ni ddim. O, mae hwnna mor wir yn diwe. Mae'r ysgrythyr mor berthnasol, mae'r Hen Testament mor berthnasol. Yr hyn a gliwn tro ar ôl tro ar lafar ac ar weithred. Ni rodiwn ni ynddi, ni wrandawwn ni ddim. Ond ydy ni wedi clywed hynny. Mor aml. Dyna beth ni'n gweld heddi yn ein gwlad ni. Y gwrthodiad i rodio yn llwybrau'r arglwydd. Y gwrthodiad i wrando ar yr arglwydd. Yr hyn a welir yw pobl yn caledu eu calonnau tuag at Dduw, yn gwrthod yr efengil, gwrthodad wahoddiadau, i glywed yr efengil. Ni'n clywed hwnna yn sicr. Gwahoddwch i rhywun i ddod i wrando ar yr efengil ac fe fydden nhw'n gwrthod. Maen nhw'n gwrthod tystiolaeth plant yr arglwydd yn ei plith, falle ffrindiau i chi, falle cydweithwyr, aelodau o'r teuluoedd yn gwrthod dod i'r cwrdd, yn gwrthod ystyried. Ni wrandawwn ni, maen nhw'n dweud. Ni rodiwn ni ynddi. Tro ar ôl tro'r gwrthod ystyried ffyrdd yr arglwydd, ond yna byddai heneidiau. Dyma beth i'n gweld, yn cael eu caledu, fel na allant gywilyddio mwyach. Dyna i chi ddisgrifiad. Mae yna elfen fan hyn o nhw'n gwrthod, ond yna mae hwnna'n arwain y ffordd at cael ei caledu fel na allant derbyn. Cyhoeddir mae caled ydynt a chaled fyddant. Ni allant gochi mwyach nac edi farhau. O, mae'n gyflwr druenus. Mor dris pan yn gweld y byd yn troi cefn ar Dduw ac yna Duw yn troi gefn ar y byd. Truenus i'w clywed am y farn sydd i ddod. O, mor druenus pan yr hybyddir y byd. Pan bu rhai fel Jeremeia yn ffyddlon. Mor euog yw ein gwlad ni o hyn, o droi cefn ar weision yr arglwydd sydd yn pregethu'n ffyddlon. O, mae'n gwlad ni wedi wneud hyn ers blynyddoedd. Yma nhw wedi tawelu gweision yr arglwydd. Maen nhw'n hoffi'r pregethwr sydd yn dweud heddwch, heddwch, nad oes heddwch. Maen nhw'n hoffi'r pregethwr sydd yn dweud, mi rwy ti'n Gristion nawr ti di ysgrifennu dy enw ar y linell dotiog, nawr ti di roi dy law fyny mewn oedfa, nawr ti di teimlo rhyw deimlad cynnes yn dy galon di pan oedd y pregethwr yn pregethu a pan o'n i'n canu'r gân, oherwydd hynny ti nawr yn Gristion. Dyna'r math o pregethwr i ni eisiau. Y math o bregethwr i ni eisiau, sdim ots os ych chi'n teithio ar y sabath, sdim ots os ych chi ddim yn dod i'r cwrdd, sdim ots os dod yma unwaith i chi'n mynd i Nghapel ar y Sul. Sdim ots os y gweddill y dydd i chi'n treulio fel unrhyw ddwrnod arall. Peidiwch â phoeni amdano fe, cyn belled bod chi'n credu yn Iesu Grist. Dyna'r bregethwyr maen nhw moyn. O, mae'n gwlad ni wedi hen dywelu. Pan ych chi'n meddwl am rai a fi, yn ffyddlon yn pregethu a'r dioddef, a'r cysineb wynebon nhw, gan hyd yn oed rhai oedd yn proffesu. A'r ymdrech galed i'w tywelu nhw, i beri nad oeddent yn cael dylanwad ar ein gwlad ni. O, mae'n gwlad ni wedi llwyddo tywelu y gweision ffyddlon yr arglwydd. A be maen nhw wedi gwneud yr chafu'r rhai sydd yn gweiddi heddwch, heddwch, nad oes heddwch. O, mae yna leied i farhau yn does. Fel gwlad. Wel, i orffen y cyngor yr arglwydd, dyma i chi gyngor. Rhoddodd yr arglwydd y geiriau i Jeremeia i ddweud. Roedd y neges yn eglur. Nid oedd Jeremeia yn mwynhau cyhoeddi'r hybyddion yn erbyn pechod. O, mi fydde wedi bod yn haws i Jeremeia i ymuno gyda'r proffwydi ffals. A dweud heddwch, heddwch. Mi fydde wedi bod yn fwy poblogaidd. O, mae'n ddigon hwydd gallu fod yn pregethwr poblogaidd heddi, gallwch chi newid pob math o bethau. Mi allan ni ddod i'r oedfa yma, fel dwi wedi dweud yn barod, wedi gwisgo rhywbeth mwy anffurfiol. Fe allan ni fod wedi dod ag eistedd lawr efallai, ac efallai pregethu o'r eistedd, a siarad, a dod a cwpl o jocs bach i chi. Gallen ni wedi gwneud hynny efallai.
Felly dod â rhyw ganeuon ysgafn, rhyw fand bach, dod â rhyw offerynnau modern mewn i helpu ni deimlo'n neis o chi'n lico'r gerddoriaeth. O, bydde ddigon hwydd, bydde. Pregethu be mae bobl eisiau clywed. Doedd Jeremeia ddim yn ffeindio fe'n rhwydd. Doedd ddim yn mwynhau cyhoeddi barn. Mae'n rhyfedd ond diwedd sut y ceir y cyhyddiad yn erbyn gweision yr arglwydd fel petai rhyw foddhad yn pregethu am farn. Gwrandewch ar adnod 11. Am hynny yr ydw i fi yn llawn o lyd yr arglwydd. Blinais yn y matal. Tywalltaf ef ar y plant yn yr heol ac ar gynnull lleidfa gwir ieuanc hefyd. Cynnes y gŵr a'r wraig a ddelir a'r hen ŵr a'r llawn o ddyddiau. O am adnod I ddisgrifio'n hoes. Pob oedran yn rhan o'r angrediniaeth yma. Yr ifanc, y partio, y dathlu, y codi dwrn, y meddwy'r anfoesoldeb. O, mae yn wir am yr ifanc, ni'n gweld fan hyn, ac ar gynulleidfa gwir ieuanc hefyd, ond hefyd yr ai hun. Pob cenhedlaeth mae Jeremeia yn dweud sut yr oedd yn faich ar ei enaid. Am hynny yr ydw I fi yn llawn o lyd yr arglwydd, blinais yn ymatal. O, arweiniwyd Jeremeia gan yr arglwydd, rhoddwyd nerth yr ysbryd glân iddo, I gyhoeddi'r hyn nad oeddent am ei glywed. I gyhoeddi barn os na ymatebant I drigareddau Duw. Dywedodd wrthynt am dynerwch a thrigaredd yr arglwydd. Adnod 8. Cymer addysg o Jerusalem. Rhag I mhenau di ymadodd I wrthyt. Rhag I mi dy osod di yn anrhaith yn dir anghyfaneddol. Ond ni gallwn dweud eto dyddiau yma I Dduw ddangos ei drigaredd o'r newydd I ni'n gweld heddi. I ni wedi gweld yn ystod y flwyddyn diwetha. I ni wedi weld yr arglwydd yn rhoi rhybudd I bobl. Stopiwch, ystyriwch. Cymerwch eich rybuddio. Ymatebwch I air Duw. Tra bod cyfle trai fod yn agos. Cymerwch eich dysgu. Ond nid yw yn beth hyll, pan ych chi'n gweld mewn plentyn, neu unrhyw un o ran hynny, agwedd lle nid ydynt yn barod derbyn cyngor. O, maen nhw'n gwybod yn well. Dyn nhw ddim yn cymryd I dysgu. Adnod 16, gwrandewch ar hyn. Fel hyn y dywed yr arglwydd, sefwch ar y ffyrdd ac edrychwch, a gofynwch am yr hen lwybrau. Lle mae ffordd dda, arhodiwch ynddi, a chwi a gewch o'r ffwystra eich eneidiau, ond hwy a ddywedasant ni rodiwn ni ynddi. Dyna chi gyngor. Dyna chi gyngor rhoddodd Jeremeia. Mae'n disgrifio fel teithiwr ar hyd ei daith, fel petai'n dod at groesffordd, ac yn dod I oedi, ac yn ystyried pa ffordd I fod I fynd, pa droad y dylsau gymeryd. Neu falle yn y groesffordd honno, pan yn holi rhywun ar y ffordd, pa ffordd ddylsyd ei gymryd. A'r tristwch yn ein heglwysi heddiw, a beth oedd Jeremeia yn gweld yn ei ddyddiau fe, ni roddir y cyngor iawn yn aml. Be mae'n dweud yw ystyriwch a yw'r cyngor a gawsoch chi'n iawn. Falle bod chi'n dod a drwy groesffordd, a bod chi wedi cael cyngor, a bod chi'n oedi am eiliad, oedd y cyngor yn iawn, oedd yr un oedd yn siarad, yn swndio fel I fod yn gwybod, yn nabod yr ardal, oedd na awdurdod yn ei laisau, oedd yn dyfalu, oedd na gadernid, oedd na sicrwydd. Yna ystyriwch a ddylech chi troi'r dde neu troi'r chwith, ond dyma'r darlun yn bwysicach yn ysbrydol. Y cyngor I chi wedi gael. Chi sydd wedi gwneud proffes, ond yn dal yn byw yn y byd. Does dim ymwahaniad wedi bod, does dim sancteiddrwydd. O, ydych proffes yn un iawn? Ystyriwch a yw'r cyngor yn gywir. Ystyriwch a ydy'r hyn I chi wedi glywed yn iawn? A yw wedi dod â heddwch i'ch enaid. Heddwch cydwybod, heddwch rhyngoch chi a Duw. O Duw wedi uno chi ar arglwydd Iesu Grist. Ond i'r cyngor mae wedi dod â chi at droed y groes, a'ch bod eich pechod wedi hoelio i'w groes.
ach bod chi wedi'ch golchi yn lan o mynach na'r eira, ac nawr fod yr hedyn yna o sancteiddrwydd yn eich bywyd, nawr mae'r gogwydd tuag at sancteiddrwydd, a yw hynny yno yn eich enaid chi, ystyriwch y peth. Ac yna mae'n mynd ymlaen a gofynnwch am yr hen lwybrau, lle mae ffordd dda a rhodiwch yn ni. Dyna chi gyngor, gofynnwch am yr hen lwybrau. Os bu gwlad sydd yn berchen ar hen lwybrau, yna i ni yma yng Nghymru yn sicr yn un o'r gwledydd hynny. Fel y pobl Dduw yn yr Hen Testament. Pan mae rhywun yn dweud ystyriwch yr hen lwybrau, yna, os fi o'na genedl, yna ni ohono, i ni'n gallu cofio'r hen lwybrau. Mae gennym hen lwybrau, ein capeli, maen nhw'n gweiddi allan am ein hen lwybrau ni. Adegau pan oedd yr efengil yn cael ei chyhoeddi. O, mae'r adeiladau hynny'n gweiddi allan. Y by'r efengil yma yn ein gwlad ni. Pan i chi mynd ar hyd y lôn o Gaerdydd lan i'r gogledd, i chi'n gallu mynd heibio capel ar ôl capel, ac i chi'n gallu tybio i'r ffaith siwr o fod a ryw adeg yr oedd yr efengil yn cael ei ffregethu yn yr adeilad honno. Siwr o fod. Falle bod e wedi hen fynd, bod na efengil newydd wedi cael ei chyhoeddi yno bellach. Efengil lle maen nhw'n dweud bod unrhyw beth yn iawn, ond yr oedd yn yr hen ddyddiau. Gofynnwch am yr hen lwybrau. Dysgwch felly yr hyn a gafodd ei bregethu yn ein gwlad ni. Mae gennym air Duw yn ein haith. Dyna chi hen lwybrau, ewch chi edrych yn ei air. Yn ei Feibl darllenwch, ewch chi chwilio. Mae'r emynau yn ein llyfrau emynau Cymraeg ni yn cyhoeddi'n eglur ffordd a chawdwriaeth. Ewch at yr emynau i ddysgu am yr hen lwybrau, am brofiadau'r saint. Ewch ati, dysgwch, darganfyddwch, ceisiwch, dysgwch am yr Iesu ar hyn am wnaeth y drosto ni. Dyma sydd angen i chi ddysgu am yr hen lwybrau. Beth oedd yr efengil? Beth oedd yn cael ei dysgu? I Iesu Grist ddod a delio ar un broblem anfer sydd gennym, sef pechod. Dyna'r hen lwybrau, dyna oedd y neges. Ein bod ni'n bechaduriaid ac yn golledig. Yr hyn sydd yn perir ag endor rhwng ni a Duw. Yr hyn sydd yn cadw ni allan o'r nefoedd o gymdeithas a Duw. I'r arglwydd Iesu Grist ddelio â hyn. Delio a'n pechod. Dyma'r rhwystyr mawr. Ein pechod, ond fe ddath Iesu Grist i ddelio a'n pechod. Fe nath e hyn yn ei fywyd. O fe gyflawnodd e'r gyfraith, fe fuodd e fyw bywyd pur, sanctaidd, bodlonodd e'r tad. Fe aeth e fel un cynrychiolydd i'r groes, gymerodd e'r gosb, fe dywalltodd ei waed. Ac yna fe goncrodd e'r bedd. Fe goncrodd e Satan a phechod, trwy atgyfod un fuddugoliaethus ar y trydydd dydd. Adnod 17. A mi osodais wylwyr arnoch chwi gan ddywedyd gwrandewch ar sain yr utgorn. Hwythau y ddywedasant, ni randawwn ni ddim. Fel dwi wedi dweud yn barod, ond nid ydym ni fel cenedl wedi hen dawelu'r utgyrn. Rydym wedi delio ar gwylwyr yma. Ni wedi cael gwared arnyn nhw. I ni wedi tawelu'r utgorn. I ni wedi peri mae rhyw offeryn arall yw rhywbeth sydd yn dawelach, rhywbeth sy'n fwy soniarus. Mae mwy fel gitar yn yr oes yma a drymiau a pob math o bethau mwyn iddo fe fod yn fwy addas i'r ifanc. Mi osodais wylwyr arnoch chwi gan ddywedyd gwrandewch ar sain yr utgorn. Ond dyma'r tristwch, hwy a ddywedasant. Ni wrandawwn ni ddim. Ond nid dyna beth i ni'n ei glywed. Dyna beth i ni'n ei glywed dro ar ôl tro ar ôl tro ar ôl tro. Ni wrandawwn ni ddim. Falle bod yna rhywun sydd yn gwrando nawr ac yn trial i orau beidio gwrando. O, na fyddwch chi yn parhau yn y cyflwr hynny. O, na fyddwch chi yn ymateb i'r cyngor. Ymatebwch i Grist tra fod cyfle.
Ymatebwch i'r gwylwyr sydd yn pregethu'n ffyddlon. Ymatebwch i'r utgorn, y cyhoeddiad o'r efengil. O na fyddwch chi'n ystyried fel hyn y dywed yr arglwydd. Sefwch ar y ffyrdd ac edrychwch a gofynnwch am yr hen lwybrau. O na fyddwch chi'n holi rhywun. Lle mae ffordd dda? Gofynnwch. Ac ar ôl gofyn, rhodiwch ynddi. A'r addewid yw hyn, a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Wrth geisio ac wrth arganfod, wrth ddod at Grist, at droed y groes, a cael eich golchi yn y ffynon o'i waed. Fe gewch o'r ffwystra i'ch enaid. Heddwch, heddwch a gorffwys eich enaid. Hyd tra gwyddoleb. Dyna'r addewid sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond byddwch yn ofalus, na fyddwch chi yn gorffen yr oedfa hon gyda'r geiriau, ni rodio ni ynddi, ni wrandawwn ni ddim. O dewch at Grist, ymatebwch, gwrandwch, ceisiwch, trai fod yn agos, trai fod gerllaw, pwyswch a chredwch ynddo. Gadewch i ni weddio. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi o hyd byth. Amen.